Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurse Ika Febiola. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang pengertian etika batuk, tujuan etika batuk, dan langkah-langkah etika batuk. Apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan atau jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk berikut ini. Nah, sebelum saya menjelaskan langkah-langkah etika batuk, di sini saya akan menjelaskan definisi dari etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar, dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Jadi bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Selanjutnya yaitu tujuan etika batuk, yaitu pencegahan penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Udara bebas tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara pernafasan. Langkah-langkah etika batuk. Yang pertama, menggunakan masker. Yang kedua, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Yang keempat, jangan lupa membuang tisu ke tempat sampah. Jangan buang sampah sembarangan ya. Yang terakhir yaitu mencuci tangan menggunakan sabun. Sekian penjelasan dari saya, semoga bermanfaat ya. Thanks for watching.